أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьединго диналъул яцал, нилъеца гьанже Ражаб моцӀ бачӀараса нахъе бицунеб букӀараб, цинги гьеб моцӀ тӀаде щвезегӀан гӀумру нижее кье абун гьарулеб букӀараб Рамазан моцӀ тӀаде щун буго. Нилъеца бициналъе гӀиллаги, нилъеца дол кӀал кквеялъе гӀиллаги, цинги хутӀараб Ражаб моцӀ бачӀарасан байбихьун, хадубцинги ШагӀбан моцӀалъги гьабулеб букӀараб цӀакъ бахъи гьеб кинабго букӀана, хӀакъикъаталда гьале гьаб Рамазан моцӀалъе гӀоло. Гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб мехалъ, нилъер черх хӀадурун букӀине, нилъ тохлъичӀого рукӀине. Гьанже Насаияс бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицун буго, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ жиндир асхӀабзабазда рохел бицулаанила ва жинца абулаанила: «قد جاءكم شهر رمضان», нужухъе тӀаде щвана, тӀаде бачӀана Рамазан моцӀ. «شهر مبارك», баракатаб моцӀ. Жиндилъ кӀал кквей фарзлъун гьабураб. «تفتح فيه أبواب الجنان», жиндилъ алжаналъул каваби рагьулеб, «وتغلق فيه أبواب الجحيم», жужахӀалъул каваби къалеб, «وتغل فيه الشياطين», цинги жиндилъ шайтӀаби гудразда, рахсазда ран гӀадамил лъимер къосинавизе тӀаде риччалареб. Ва жиндилъ бугеб Лайлатул Къадри абураб хирияб сордо, «من حرم خيرها فقد حرم». Гьеб Лайлатул Къадриялъул хиралъиялдасан махӀрумлъарав чи, хӀакъикъаталдаги унго-унгосаги махӀрумлъарав чи вугин абун, гьеб къагӀидаялъ бицулаанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ. Ва гьаб хӀадисалда хурхун гӀалимзабаз хъвалеб буго, гьаб хӀадис бугила аслу, гьаб хӀадис бугила хӀужжа, гӀадамаз цоцазда Рамазан моцӀ баркиялъе, баркизе бегьиялъе. Гьединлъидал, хириял бусурбаби, баркулеб буго тӀаде щвараб гьаб хирияб, баркат-рахӀматал гӀемераб Рамазан моцӀ. Баркат-рахӀмат гъолъулъ гӀемер кин букӀунареб? Ибну Хузайматица бицараб, гьединго Байгьакъиясги бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لو يعلم العباد ما في رمضان», гӀадамазда лъалеб букӀараб ананила Рамазан моцӀалда жаниб бугеб жо, Рамазан моцӀалъул хиралъи, «لتمنت أمتي أن يكون رمضان السنة كلها». Умматалъул анищ лъезе букӀана, умматалъул хьул лъезе букӀана, гьаб Рамазан моцӀ тӀолабго тӀубарабго лъагӀелалъ букӀине абун. Гьединлъидал гьеб моцӀ гьанже тӀаде щун буго. Гьеб моцӀ, алхӀамдулиллагь, нилъее Аллагьас гӀумруги кьун буго, чанги-чанги чиязе кьечӀеб гӀумру. Элъ нилъер гьанже цебе чӀараб масъала буго, гьеб Рамазан моцӀалъ гурун гъуждулгун хӀалкӀвараб жо гьениса босизе, хӀалкӀвараб жо гьениса босизе. Щайгурелъул живго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин гьабулебги букӀана. ХӀадис буго жиб Бухарияс бицараб. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس». Авараг вукӀана, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадамазул жо бищун сахаватав. Сахават абуралъул магӀна цохӀого цо, цинги боцӀи хвезабиялъулъ, боцӀи садакъа гьабиялъулъ гуро, лъикӀаб гӀамал гьабиялъулъ бищун сахаватав вукӀанила гьев. Ва бищун цӀакъ цӀикӀкӀун сахаватавги жо вукӀанила Рамазан моцӀалъ, жинда Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, данчӀвараб заманалъ. Гьанже гъов вукӀанила гъодинав сахаватав, мисал бачунеб бугоха, «من الريح المرسلة», доб хьвадулеб гьуриласан сахаватав вукӀанила гъов. Гьаб хьвадулеб гьури абуралъул магӀна гӀалимзабаз гьабулеб буго гьадинаб: тӀоцебесеб иргаялда гъоб гьури абураб жо букӀуна жиб хехаб жоха, хехго хьвадулеб жо. КӀиабилеб иргаялда гъоб гьури, пулеб гьури щвечӀого хутӀуларо, киса-кибго щола. Гьединго аварагги, гӀалайгьиссалату вассалам, гьуригӀанги хехав вукӀанила хасго цӀикӀкӀун Рамазан моцӀалъ гьабулеб лъикӀаб гӀамалалъе. Ва гьединго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цо хасаб гӀамалалда къокълъун чӀечӀого, Гъоб гьури киса-кибго щолеб гӀадин, сундего лъикӀабщинаб абулеб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб гьуригӀан хех гьабулеб букӀанила Рамазан моцӀалъ. Гьелъ нилъецаги лъикӀаб кканщинаб жо, щиб жо батананги садакъа букӀа. Цинги хутӀараб гьабулеб кинабгӀаги лъикӀаб гӀамал, хӀатта жеги цинги рокъоса чагӀазасан байбихьун, берцинаб рагӀи абиясан байбихьун, кинаб батананиги лъикӀлъи абураб жо гьаб Рамазан моцӀалъ цинги хӀалкӀунагӀан цӀикӀкӀун гьабизе хӀаракат бахъизе ккараб моцӀ буго гьаб. Ва гьединго Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман сама Рамазана имана ва ихӀтисаба». Щив чи вугонила жинца Рамазан моцӀалъул кӀал ккурав, гьеб Рамазан моцӀалъ кӀал кквеялъухъ жиндие щвезе бугеб кириялдаги божун, гьелъул хӀисабги гьабун, «гъуфира лагьу ма такъаддама мин занбигьи», гьесул церехун арал мунагьал чурулел абун. Гьеб кӀудияб рахӀмат буго, хӀакъикъаталда кӀудияб рахӀмат. Рамазан моцӀги тӀаде щун, цинги кӀалги ккун, адаб-мадаб боцӀги тӀобитӀун, церехун арал мунагьал нилъее чурула абураб къотӀи кьолеб буго нилъее аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги кьучӀаб хӀадисалда. Ва гьелдаго цадахъ нилъеца доб Рамазан моцӀ лъугӀидал, Рамазан моцӀалъул ахиралда бицунеб гӀадинаб хӀадис, нилъеца гьале гьанжего бицине ккараб хӀадис буго цо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндихъ вачӀанила Жибрил малаик, гӀалайгьиссалам, ва жинца абунила: «Рагъима анфу мриин адрака Рамазана фалам югъфар лагьу». КӀалагъоркье ккагила гьев чи, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Цин кӀалагъоркьеги ккун жиндир гьумер ракьалда лъулъегила гьев чиясул. Жиндие Рамазан моцӀги щварав ва жиндир мунагь чуричӀев. Гьеб жо абуна жинда Жибрил малаикас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадубги абуна жинда гъос, МухӀаммад, дуца амин абейин абун. Жинцаги абунилаха амин. Гьанже гьеб аварагасул дугӀаги щвечӀого букӀине, нилъер цинги мунагь чуризеги букӀине, нилъеца гьаб Рамазаналдасан хӀалкӀвараб, нилъеца абулаха, сок бахъизе ккола. Рамазанса гуро сок бахъизе ккола, нилъеца нилъедасаго бахъизе ккола Рамазан моцӀалъ сок. Щайгурого гъодинаб хирияб гӀуж тӀокӀалъ гьечӀо лъагӀалда жаниб. Гъоб гӀор щварабго цӀул бахъе абулеб киниги, нилъер магӀарулазул бугеб къагӀида, гӀадат гьаби, гъодинаб къагӀидаялъ цинги Рамазаналдаса нилъеца хӀалкӀвараб пайда босизе ккола. Гьединго нилъеда кӀочонге, нилъеца цебеккунги бицун букӀана гъоб, доб кӀалбиччалъул гӀидалъул къо цӀакъ кутакалда хирияб къо буго гъоб. Амма гьаб Рамазан моцӀалъул бокьараб къо, бокьараб сордо, бокьараб къо хирияб буго гьададигӀан хирияб гӀидалъул къоялдасаги. Нилъеда кӀочонге, Рамазан моцӀ буго жиндилъ цинги гьабураб суннатаб гӀамалалъухъ кири фаризаяб гӀамалалъул хъвалеб. Фаризаяб гӀамалалъухъ кири 70 нухалъ цӀикӀкӀинабун хъвалеб. Гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, хӀалкӀвараб яхӀ бахъе. Жакъад нилъер масалалъе къасиха киназулго буго гуч, киназулго буго цинги ниятал, киналго гӀемерисел рачӀунги руго, гьале гьабго къагӀидаялъ доб Рамазан моцӀ ахиралде щвезегӀан дица яхӀ бахъун тела, цо-цо магӀишаталъул жо бугони гьабизе, Рамазан моцӀалъа хадуб гьабизе тела, дица Рамазан моцӀ гьалъе кьела абун, гьадинаб къотӀиялда, дуцаго дуего къотӀиги кьун, гьаб Рамазан моцӀ ине бажаранани, доб Рамазан моцӀалъа хадуб нахъехун ургъанани, рохизе гуреб батӀияб жо батизе гьечӀо. Амма гурого, цо тохлъи, тасамахӀлъи биччанани, цо дагьабниги кида кӀалдиги гӀакълуги щвела дуда, дидаги дудагиха. Гьеб мехалъ гьаб Рамазан моцӀалъ дица гьаб жо щай гьабун течӀеб? Дие Рамазан моцӀалъ гьабги-гьабги магӀишат батӀаго гьабичӀого танани щиб къварилъи ккезе букӀараб абураб жо ракӀалде ккезе буго, хадусал нилъеда дагьаб цо нилъ кӀудияй гӀураб мехалъ гьабитӀун абунани. Гьанже Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги. Гьаб цо нилъер къагӀида букӀуна, дуниялалъул цо магӀишаталъул, рукъалъул магӀишаталъул щиб бугониги жо гьабизе ракӀалда бугеб заманалъ цебеккун гъолъие цо программа гӀуцӀула. Цереккунго ургъула нилъ гъолъие, щай гъоб гьабизе ккараб мехалъ, цинги букӀине кколеб къагӀидаялда, букӀине кколеб даражаялда гьабизе букӀинеха гъоб. Гьединго щив-жив чияс гьаб Рамазан моцӀалда хурхун жиндиего цо хасаб программа гӀуцӀанани, гьеб цӀакъ лъикӀ букӀинаан гьеб. Нилъеца доб тӀахьалги кьун рикьун руго. Доб тӀахьазда бугеб кинабго жо бажаричӀонаниги, дица гьале гьабги-гьабги пункт тӀаде босун гьабила гьаб Рамазан моцӀалъ абун дуцаго дуего къотӀи кьунани, дуда ракӀалда гьечӀого цо регӀел ккечӀого гъоб гьоркьоб бочӀанани батӀияб жо бугоха. Гурого тӀадеги босун, дуцаго дуего къотӀиги кьун, дуцаго дудаги Аллагьасдаги къотӀиги гьабун, дица гьаб жо гьабила Рамазан моцӀалъ абун тӀаде босанани гьабун борчӀилаха, диналъул вацал, гьеб. Гьелъ цебеккунги бицараб гьечӀищха, гӀемерисев чиясул гьаб Рамазан моцӀ тӀаде щвараб заманалъ тӀаде цӀикӀкӀунеб кӀиго жо букӀунеб бугоха. Фаризаяб кквечӀого гӀолареб кӀалги Рамазаналъул ва таравихӀги. Ну, Рамазан моцӀ гьеб жо гуро хали, диналъул вацал. Гьебги гьабуларелги руго цо-цо чагӀи, цо-цо бусурбаби. Ну, ахираталде къачӀай гьабулев чияс, ахираталде хӀадурлев чияс гьелда къолъун чӀелароха гьев чи. ЦохӀо кӀал ккунги таравихӀ банги. ГӀемер дагьаб жойищ буго цоги гьабизе. Гьелъ цинги таравихӀаздаги гӀахьаллъи. ХӀалкӀванагӀан къадаралъ гьанжелъизегӀан рукӀинчӀел жамагӀаталъул какалги тӀаде росе. Рес букӀун тун мажгиталда базе. Мажгиталда базе гьечӀонани бищун дагьабнигиха минимум жамагӀат гьабун, мажгиталда ине щвечӀони рокъоб банги жамагӀат, ну, жамагӀат абураб жо биччачӀого тезе. Мажгиталда букӀунги, рокъоб букӀунги. Цин цадахъ лъималги раче таравихӀазде. Гьедин какдеги раче. Бищун дагьаб рогьалил какниги жамагӀаталда базе хӀаракат бахъе, диналъул вацал, хирияб Рамазан моцӀалъ. Гьаб къаси тӀаде щвараб гӀадин, гьаб 20 къо батаниги, 30 къо батаниги гьаб Рамазаналъул гьадинго тӀадеги щола гьаб лъугӀараб, моцӀ лъугӀараб заманги. МоцӀ лъугӀараб заманалъ нахъехунги ургъун хадусала, «АлхӀамдулиллагь, дихъа гьаб жо гьабун бажарана», абун дуцаго дуего шукру гьабулеб хӀалалъ, цинги гьаб Рамазан моцӀ нухда тӀобитӀизе, нухда бачине Аллагьас тавфикъ кьеги, гьунар-къуватги кьеги нилъ киназего.